Ува каргуртысь «Мультирадуга» студия витетӥ арзэ ужа ни, нылпиос туж мыло-кыдо ветло мультфильм лэсьтон кружоке. Тросгес ӟуч кылын ужъёссы пӧрмо, но пӧлазы удмурт фольклорлы сӥземъёсыз но вань. Соин ик «Мультирадуга» «Удмульт» ӵектоссэ шедиз. Пиналъёс куарусён кутсконын ик гижысь-пиньысь басьтӥськизы выль уж борды. Через процесс создания мультфильма ребята изучают эту культуру, потому что им нужно будет озвучить, правильно текст подобрать, нужно костюмы правильно нарисовать, декорации сделать. Ужзы зэмзэ но трос. Ньыль толэзь куспын удмурт калыклэн мадёсэз вылэ пыкиськыса туала удмурт мультфильм кылдытоно. Соин ик Елена Лекомцева огназ та ужез уг быдэсты, юрттӥсьёсыз бордаз. Татьяна Машковцева пиналъёсын киужъёсын выре, нош Галина Бердникова удмурт кылзэс волятон но азинтон бордын. Удмурт шӧм пыӵатыны кулэ. Малпасько, проект «Удмульт» милемлы бадӟымесь азинсконъёс сётоз выльысь улонлы но. Малпасько, та последний милям мультфильм уз лу, кылдытом на эшшо трос. Малпанъёс вань. Нош туала но вылӥ ӟечлыко ужзы мед пӧрмоз шуыса, ӵектосын онлайн амалэн тямыс дышетон урокъёс чакламын. Туала мультипликациен но солэн тунсыко лэсьтон амалъёсыныз ӵектосэ пыриськись дышетӥсьёсты но пиналъёсты котькуд арняе дышето Москваысь но Пермысь ӧнерлыко мультипликаторъёс. Котькуд сыӵе пумиськон бере одно ик выль уж кылдэ, кылсярысь, одӥгез — кагазлэсь портрет кылдытон. Толэзь дышетскыса, собере кутскозы ни лач-лач асьсэлэн мультфильмъёссы борды лэсьтозы, но милям мультипликаторъёс но соосыз нуозы йылпумъясь емышсы бордозь. Соосыз уз куштэ, озьы ик соос консультациос соосын лэсьтозы, пӧртэм юанъёссылы валэктонъёс но вералозы. Нылпиослэсь дасям мультфильмъёссэс толсуре «Удмуртие» телеканалын «Шудон корка» передачаын возьматозы. Нош ӵектослэсь йылпумъянъёссэ учком вуоно аре толшоре. Соку радъямын луоз «Удмульт» нимо нылпи анимацилы сӥзем фестиваль. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, Юрий Зелененький, «Иворъёс».